Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, hari ini kita mau mancing ya di depan rumah. Mumpung siap hujan, air keruh melata ikan lelenya banyak. Oke, lanjut kita sambil jalan ya. Ini guys, ini kolam saudara. Ya, ini kita coba di kolam. Karena ditarik airnya keruh. Waduh, alah, lepas coy. Kita ulang ya. Strike mas bro. Strike awal. Tidak menggunakan pelampung ya mas bro. Yang tadi niatnya mancingnya di paret, airnya deras. Jadi kita nyoba di kolam. Mas bro. Dapat mas bro, awal. Iya kan? Pinter kan dia oleh saya bukan. Di pancing. Kok lama? Habis umpannya.
Nah. Boleh kan? Hmm. Terus sini Bu. Semangat. Apa nih? Oke Mas Bro. Selamat pagi. Oke Mas Bro. Nah, mancingnya cukup sampai sini ya Mas Bro, karena udah sore kali. Ini Mas Bro, hasilnya. Cuma 3 ekor, jadi lagi dipanggang. Oke. Pulang hari ini Mas Bro, karena cuaca udah gelap, udah sore, mendung. Ya tunggu video yang selanjutnya ya Mas Bro. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.